tõde on selge ja kõige kõrgem jumal juhatab seda , kes otsib juhatust . kes otsib tõde , see leiab kahtlemata tee selleni Jumala loal . üks selliseid tõeotsijaid oli Abu Abdullah Salman al-Farisi , kes teistest pärslastest enne islamini jõudis . teda kutsutakse ka Ibn al-Islamiks ja Salman al-Khairiks . ta lahkus oma külas Pärsias ja läks Levanti , otsides tõe religiooni siis läks ta Iraaki ja ta jätkas erinevate maade vahel liikumist , kuni talle anti teada , et viimase aja prohvet on Mediinasse emigreerumas . ta rändas sinna koos ühe karavaniga , kes ta aga reetsid ja müüsid ühele juudile . lõpuks kohtus seal mäenaga prohvetiga Salallahu alihi wasallam ning leidis temast prohvetluse märgid , mille kohta teda teavitatud oli ning ta võttis islami vastu prohvet sallallahu alaihissallah kiitis teda , pannes käe tema peale ja öeldes , kui usk oleks plejaadide täheparve juures , saaksid mehed nende hulgas selle ikkagi kätte . ta oli sahabade hulgas õpetlane . Muad ibn Jebel on öelnud , otsige teadmisi nelja juures . Salman al-Farisi , Abdullah ibn Masudi ja Abdullah ibn Salami juures üheks tema nutikuse näiteks on see , kuidas ta soovitas El-Sääbi lahingus prohveti , kaevata kaevik . ta ütles , oo jumala sõnumitooja , kui me olime Pärsia maal ja kartsime hobuseid , kaevasime me enda ümber kaeviku . mõte meeldis moslemitele ja prohvet rakendas seda . üheks näiteks tema headest nõuannetest on ütlus , mis on olnud tuntud mitmete põlvkondade jooksul kui ta ütles , tõesti , sinu issandal on sinu üle õigus ja sinu hingel on sinu üle õigus ja sinu perel on sinu üle õigus , nii et anna igale , kel on õigus , tema õigus . prohvet s- ütles selle peale , on rääkinud tõtt , ta oli alandlik askeet ja helde allmuseandja tal oli kombeks anda allmuseks kogu oma töötasu , siis teha palmilehtedest punutisi ja süüa oma kätega tehtud tööst teenitud ning mitte võtta kelleltki midagi vastu . ta ühendas endast Avakuli jumala suhtes ja äs päevi tehtud põhjuste kasutamise . tal oli kombeks turult toitu osta , et seda hoiule panna . talle öeldi , sa teed seda , kuigi sa oled jumala sõnumitooja , sallallahu alihi vassallam kaaslane . ta ütles kui hing hangib ise oma elatise , saavutab ta rahu ja vabastab end Jumala teenimiseks ning sosinad heidavad tema suhtes meelt . Salman al-Faris'i suri Al Madainis aastal kolmkümmend kolm ja on ka teisi arvamusi . olgu Jumal rahul temaga ja tehku ta rahulolevaks Jumalaga .